Pada Hmm. kesempatan siang ini saya ketemu kembali ya sama teman-teman IAI Sumsel ini ya, yang kapan hari juga ketemu kan ya kita ya. Kali ini kita akan ngobrol ya terkait dengan dampak polusi udara yang saat ini mungkin sudah merambah di berbagai kota ya, tidak hanya di DKI Jakarta. Kemudian nanti keterkaitannya dengan batuk berdahak itu seperti apa, dan tentu nanti kita juga akan melihat pengaruh polusi udara itu tidak hanya terhadap batuk ya, tetapi sebenarnya kesehatan secara umum itu banyak nanti pengaruhnya. Kemudian khusus hari ini kita akan banyak tentang batuk berdahak, kemudian tata laksana terapi, dan nanti kita akan lebih banyak kepada mukolitik, karena mukolitik ini sebenarnya adalah andalan ya untuk kita yang banyak mengurusi pasien gitu ya. Khususnya nanti juga apakah anak-anak juga bisa, umur berapa nanti akan kita bahas, termasuk bagaimana khususnya di hari ini adalah bromhexin ya, tentang efikasi dan safety-nya. Nah, kalau kita lihat sebenarnya ya, manusia ini kan cukup kuat gitu ya, karena manusia sebenarnya bisa bertahan hidup ya tanpa makanan untuk 5 hari, 5 minggu gitu ya, untuk minum itu 5 hari, tanpa minuman, tanpa makanan. Tetapi cobalah kalau kita tanpa udara itu hanya berapa lama, itu sangat-sangat sebentar itu ya, karena paling itu maksimal 5 menit, bahkan bisa berkurang gitu ya, Habis. sangat kurang. Kita itu tanpa udara bisa bertahan hidup. Sementara makanan dan minuman itu kan kita harus mengupayakan. Entah itu kita harus apa namanya membeli, entah kita harus menanam gitu ya. Artinya kan ada yang harus kita bayarkan, apakah itu tenaga, apakah itu uang gitu ya. Tetapi udara itu diberikan oleh Yang Maha Kuasa kepada kita itu secara free gitu ya, gratis ya. Kita tinggal menangkap dimanapun ada, tetapi sayangnya karena ini sifatnya gratis, jadi lama-lama kita ini sebagai manusia itu cenderung apa? Kurang menjaga, meremehkan, kadang-kadang kita ignorance gitu ya, dengan kualitas udara, sampai akhirnya kita berada pada kondisi di mana kita mengalami berbagai gangguan kesehatan gitu ya kan. Jadi kalau kita lihat karena saking gratisnya tadi, sehingga kita itu seakan-akan apa namanya tidak butuh udara gitu ya, atau kadang-kadang tahu-tahu sudah jelek kualitasnya. Nah, oleh karena itu kita harus mengenal yang namanya pencemaran udara. Itu apa? Pencemaran udara itu adalah masuknya atau tercampurnya unsur-unsur berbahaya. Jadi tidak hanya yang sifatnya apa namanya gas ya, tetapi juga unsur-unsur lain nanti akan bisa masuk ya, karena yang molekulnya kecil gitu ya akan masuk ke dalam atmosfer, sehingga akan mengakibatkan terjadinya kerusakan lingkungan ya, kalau itu memang sampai ke volume yang besar, jangkanya agak panjang, termasuk kepada gangguan kesehatan. Nanti gangguan kesehatan pun itu juga terkait dengan jangka pendek dan juga jangka panjang gitu ya. Ada yang short term, ada yang long term, dan tentunya ya secara umum akan menurunkan kualitas lingkungan. Kemudian sumbernya dari apa saja? Ini ada dari kegiatan kita keseharian, yaitu memang kegiatan yang as usual kita lakukan. Mungkin kalau dalam apa namanya kadar yang normal-normal saja, kegiatan manusia ini mungkin tidak akan terlalu mempengaruhi apa namanya kualitas udara gitu ya. Tetapi kalau ternyata ini nanti ada hal yang berlebih karena jumlah manusia meningkat, kemudian transportasi dan kegiatan industri itu juga meningkat karena kebutuhan manusia, apalagi ada dekomposisi dari sampah atau pembakaran, banyak ya yang dilakukan gitu ya, tidak hanya sampah tetapi juga lahan, kemudian juga rumah tangga, ini tentunya akan meningkatkan sumber dari pencemaran udara gitu ya. Tetapi juga jangan lupa bahwa tidak hanya faktor dari kegiatan manusia, dari alam pun itu juga akan berperan besar gitu ya. Misalnya di satu wilayah ada letusan gunung berapi, itu pasti juga akan terdampak gitu ya, dan cukup besar. Kemudian tadi yang kita sebut sebagai kebakaran hutan, karena sekarang kita saatnya adalah musim kering ya, atau di negara ini kan misalnya yang summer gitu ya. Kemudian juga dekomposisi biotik, kemudian adanya debu, adanya spora dari berbagai tumbuhan, kemudian juga spora dari jamur dan yang lainnya, itu pun juga akan mempengaruhi kualitas udara. Sehingga di sini bisa kita lihat ada yang namanya primary dan secondary pollutants. Untuk yang primary itu tentu yang as usual ada, karena tidak ada proses itu langsung terjadi. Contohnya adalah yang paling gampang adalah karbon monoksida gitu kan ya. Itu kan keseharian kita pasti.
kemudian amonia itu kan pasti gitu ya. Tetapi dengan adanya proses itu ya dia akan menjadi secondary pollutants yang sangat mungkin akan jauh lebih toksik gitu ya. Dari yang karbon monoksida nanti bisa terbentuk senyawa-senyawa yang lain, kemudian juga yang apa namanya asalnya dari industri, kemudian dari tidak hanya kendaraan, tetapi dari dekomposisi itu pun juga adanya volatile organic compounds itu juga akan mempengaruhi terjadinya secondary pollutants ya yang sifatnya jauh lebih toksik gitu. Nah, apa yang bisa kita lakukan? Nah, ini ya. Jadi untuk polusi udara itu sendiri itu tentu akan punya pengaruh khususnya hari ini kita akan membahas terkait dengan kesehatan manusia. Ini akan mempengaruhi baik itu yang paling cepat terpengaruh adalah jalan masuk dari nafas kita di mana kita membutuhkan udara yaitu tentu respirasi. Tetapi kita ingat bahwa tetangga sebelah dari paru itu adalah jantung gitu ya sehingga itu kan tempat pertukaran udara juga ada di sana karena ada darah kemana-mana maka juga akan besar pengaruhnya pada sistem-sistem kardiovaskuler, selain juga nanti ada pengaruh yang lainnya gitu. Kemudian tentunya tadi ya kualitas udara ini nanti akan berpengaruh baik secara akut maupun kronik itu tergantung dari banyak hal gitu ya. Tadi ada yang antropogenik. Antropogenik itu adalah yang dari kegiatan manusia. Tetapi juga kegiatan-kegiatan yang lain ini tadi ya, itu tentu dari berbagai penelitian ternyata apa? Ternyata bisa mengurangi umur manusia 2 sampai 13 bulan lebih dari setahun loh ya. Ini artinya bahwa secara keseluruhan banyak negara sudah memetakan ternyata adanya kualitas udara yang jelek itu ya. Itu tadi akan mengurangi usia harapan hidup. Tentunya kita semua kan tidak kepingin gitu ya. Kemudian juga contoh yang terjadi di Eropa gitu ya. Negara-negara lain itu kan sangat apa namanya kenceng gitu ya untuk memetakan kualitas, kemudian melakukan upaya-upaya jangan sampai terlambat gitu ya. Nah ini contohnya di Eropa, ini ternyata adanya polusi udara itu sangat berpengaruh pada apa? Pada beban terjadinya kematian. Beban orang-orang masuk rumah sakit sehingga menjadi beban bagi asuransi atau pemerintah untuk hospital admission. Belum lagi terjadinya eksaserbasi simptom khususnya pada paru dan juga pada penyakit-penyakit kardiovaskular yang kita kenal bahwa ini adalah penyakit-penyakit yang membutuhkan biaya cukup besar gitu ya. Nah ini juga yang terjadi di New Delhi gitu ya. Ini ternyata di apa namanya ada di Delhi yang tertinggi, kemudian di Mumbai, ini kan kota-kota besar di India, kemudian di Kolkata. Itu kalau kita lihat dari sejak 2010 sampai dengan 2025 yang akan datang sampai dengan dipetakan sampai 2050 itu ternyata akan terjadi peningkatan kematian gitu ya. Disebabkan khususnya adalah karena gangguan pernafasan ya, meskipun nanti tentu juga akan berpengaruh pada kardiovaskular. Yang itu dimulainya dari kondisi udara yang tercemar gitu ya. Bisa kita lihat juga nggak cuma di India gitu ya. Negara lain pun ternyata yang mungkin selama ini kita kenal sebagai negara yang bersih, ternyata juga kualitas udaranya itu juga sudah mulai tercemar. Karena apa? Kegiatan manusia, industri itu kan banyak sekali gitu ya. Nah, ini kita lihat berbagai kota, contohnya adalah yang cukup besar, tentu yang populasinya banyak, yaitu di Beijing gitu ya, termasuk juga di Moskow. Jadi kalau kita lihat memang polusi udara itu mau nggak mau sebagai konsekuensi dari terjadinya most populated people gitu ya, di negara-negara dengan populasi tinggi, seperti juga kita di Indonesia ini. Nah, kemudian berbagai negara pun bisa ya memetakan bahwa ternyata kualitas udara ini akan mempengaruhi pada kondisi kesehatan. Di sini terkenal ada yang namanya PM ya, particulate material 2,5 artinya yang berukuran kurang dari 2,5 mikrometer. Ini ternyata saking kecilnya itu mampu masuk kemana-mana. Jadi mampu berpenetrasi, menembus sampai dengan paru-paru. Padahal kita yang belajar farmakokinetik, farmakodinamik kan tahu ya bahwa paru-paru itu kan termasuk yang tidak mudah dimasukin oleh obat gitu ya. Tetapi ternyata dengan adanya
partikel dengan ukuran kurang dari 2,5 mikrometer ini ternyata cukup mudah gitu ya untuk masuk ke paru-paru maupun ke jantung gitu ya. Kemudian juga memberikan kontribusi yang besar pada tentu terjadinya kematian gitu. Kemudian kalau tadi kita lihat, apakah memang yang terjadinya polusi udara itu hanya terjadi pada short term, long term aja gitu ya? Itu kan terjadinya nanti jangka panjang ya gangguan kesehatan. Ternyata tidak. Pada yang short term gitu ya atau akut itu ternyata cukup bisa menyebabkan satu yang hari ini akan kita bahas yaitu batuk. Nanti bisa jadi diikuti dengan wheezing, gangguan bernafas atau apa nafasnya pendek, kemudian bahkan terjadinya eksaserbasi pada pasien-pasien asma. Itu jadi orang yang asma akan semakin frequent ya, sering untuk terjadinya kekambuhan. Kemudian long termnya pasti itu terjadi tadi gangguan-gangguan respirasi, kardiovaskular yang lebih parah, kemudian juga bisa jadi lung cancer gitu ya, atau bahkan juga terjadinya stroke karena adanya kekurangan udara yang mencukupi dan yang bersih sampai di otak gitu ya. Jadi artinya itu cukup besar. Hari ini kita hanya akan membicarakan masalah batuk ya. Ini peta kualitas udara Jakarta ya. Nanti kan hari ke hari ini real time ada ya. Tetapi secara umum bahwa ternyata banyak yang merah ya. Yang merah ini adalah yang tidak sehat gitu ya. Yang warnanya hijau, kayaknya kok nggak ada gitu ya. Jadi tampaknya kok hampir semua lokasi gitu ya sudah mengalami. Nah, nanti kita sebagai awareness untuk kota kita sendiri seperti apa. Jadi kalau yang merah itu tadi kan namanya dari mulai tidak sehat sampai dengan akhirnya akan berbahaya gitu ya. Pada kondisi yang tidak sehat itu tentu ya untuk kelompok orang-orang yang sensitif sama seperti waktu kita COVID itu sebaiknya tidak banyak melakukan aktivitas di luar rumah gitu ya. Ataupun kalau di luar rumah ya harus pakai masker gitu ya. Karena apa? Ini akan sangat mudah terjadi gejala batuk. Nah, sehingga tentunya ini kita hari ini akan membicarakan sangat mungkin ya kita menghadapi entah keluarga, entah pasien-pasien kita itu apa yang bisa kita lakukan gitu ya. Nah, jadi batuk kita ingat kembali bahwa ini adalah refleks dari tubuh ya. Sebenarnya kalau kita tidak batuk itu sebenarnya kita juga harus khawatir karena artinya bahwa refleks tubuh kita itu tidak bagus. Karena apa? Batuk itu sendiri adalah refleks tubuh yang harapannya itu sebagai mekanisme pertahanan gitu ya. Dengan adanya refleks ini bisa ya membersihkan saluran, apakah itu dari dahak, apakah itu ada iritan yang lain, apalagi ada benda asing misalnya pada kasus tersedak gitu ya, atau masuknya benda asing yang mengganggu atau menutup saluran pernafasan. Nah itu dengan adanya batuk itu sebenarnya kan cukup membantu. Tetapi kalau batuk itu cukup sering, nah itu juga ternyata tidak nyaman. Selain itu, kalau kemudian batuk ini akan semakin dalam ya, karena dia akan menimbulkan berbagai proses pertahanan sehingga tubuh kita memproduksi dahak gitu ya. Memang dahak ini perannya penting gitu ya untuk membantu menangkap iritan atau benda asing yang masuk ke dalam pernafasan gitu ya. Karena apa? Dengan adanya dahak ini bisa juga menggerakkan adanya silia-silia yang ada di sekitar dari saluran nafas. Tetapi tentunya ini juga tidak kita inginkan kalau jumlahnya sangat besar. Kemudian juga ini kan batuk juga menjadi gejala yang umum ya, yang terkait dengan infeksi, nggak mesti infeksi ya, tetapi artinya ada gangguan di saluran nafas, misalnya atas. Apalagi kalau sudah mulai dengan adanya dahak yang menjadi tempat untuk suburnya bakteri masuk, ditambah dengan bakterinya itu sendiri juga nanti akan menghasilkan dahak gitu ya, sehingga di sini akan memperparah kondisi terjadinya infeksi saluran nafas ya. Tidak hanya sebenarnya di atas yang dimulai dengan yang kering, akhirnya bisa berdahak lagi, tetapi bahkan bisa sampai ke saluran bawah gitu ya, yang kita sebut sebagai apakah pneumonia, macam-macam pneumonia itu. Yang sampai sekarang pneumonia adalah pembunuh nomor 1 gitu ya. Nah, kalau kita lihat kepada gangguan terjadinya iritasi di saluran nafas atas ditandai dengan batuk itu kita kenal setidaknya 2, sebenarnya ada 3 ya. Nanti teman-teman yang ada di apotek akan bisa mudah membantu pasien gitu ya, untuk tetangganya juga gitu ya. Ini tentunya
terkait dengan tipe batuknya seperti apa harus bisa kita tegakkan. Yang pertama, apakah batuknya batuk basah atau batuk kering atau yang batuk terkait dengan gangguan yang lebih serius atau lebih persisten. Untuk batuk yang basah ini ya, biasanya kan banyak mukosnya, sangat sering juga disertai dengan apa namanya meler gitu ya. Kalau yang namanya fatigue atau lemah, kemudian ada apa namanya post nasal drop itu kan juga juga apa namanya menyertai ya. Dan itu jelas mengindikasikan ini adalah batuk yang sifatnya adalah basah. Dan ini juga bisa menjadi simptom ya, biasanya pada common cold atau cold dan flu gitu. Maka kalau dengan melihat ini ya nanti kita lihat biasanya diberikannya apa. Nah, diberikannya untuk simptomnya yaitu simptom batuk ya, biasanya ada produk-produk cold and flu yang sebenarnya juga obat batuk, tetapi juga hari ini kita akan membahas khususnya batuk yang apa namanya batuk basah yang khususnya ini kita bisa mereview ya di antara produk-produk yang digunakan untuk meringankan batuk basah itu apa saja. Kemudian bromhexin itu tempatnya ada di mana gitu. Selain itu yang dry atau batuk kering ini kan cukup mengganggu tetapi sebenarnya tidak ada mukus sehingga di sini tidak diperlukan adanya upaya pengeluaran mukus. Bahkan kalau pada batuk kering kok diberikan misalnya obat-obat ekspektoran gitu ya, itu malah akan memperparah gitu ya, bukannya dia akan mempermudah ya untuk batuknya berhenti gitu ya. Contohnya ini pada COVID juga terjadi, batuk kering yang lain juga terjadi. Juga misalnya efek samping obat, contohnya pada kaptopril. Nah, kemudian kalau yang paroksimal atau persisten itu contohnya pada batuk yang terus menerus, kemudian apa namanya uncontrollable gitu ya. Artinya sampai kadang-kadang itu rasanya pengen nangis kali ya, karena itu tidak berhenti juga, kemudian disertai dengan kesulitan bernafas gitu ya. Contohnya pada pertusis. Ini kan jelas nanti upayanya harus ke rumah sakit. Kemudian untuk apa namanya penata laksanaan batuk ini gitu ya. Ini kan tergantung ya dari durasinya. Ada yang akut kurang dari 3 minggu ya. Bisa jadi ini karena pneumonia yang paling gampang gitu ya. Atau juga sebenarnya viral seperti kemarin yang terjadi ya. Atau juga sebenarnya bukan mesti COVID gitu ya. Tapi yang karena virus. Kemudian bisa jadi juga untuk yang akut ini juga karena punya nggak pasien ini dengan asma gitu ya. Kalau ternyata ada asma berarti kita harus juga memperhatikan itu gitu ya. Kemudian juga kalau ternyata berlanjut sampai dengan 8 minggu ini yang namanya subakut yang harus diwaspadai dan mungkin tidak bisa menggunakan obat-obat yang bebas-bebas terbatas ya, apalagi yang kronik lebih dari 8 minggu. Nah, ini jelas nanti juga jangan lupa yang lebih dari 8 minggu itu kadang-kadang bukan karena gangguan di saluran nafas, tetapi GERD itu juga manifestasinya itu adalah batuk yang persisten gitu ya. Selain juga kanker ya, kanker paru itu walaupun ada ya pasien yang sebenarnya kanker paru tetapi juga nggak ada batuk. Atau yang paling gampang adalah batuk lebih dari 8 minggu. Nah, ini ternyata TB disertai dengan misalnya berat badan yang menurun. Artinya bahwa kita harus pay attention ya, memberikan perhatian yang cukup kuat kalau ada batuk gitu ya. Jangan menganggap bahwa batuk itu pasti adalah ringan-ringan saja gitu ya. Apalagi dengan kondisi yang sekarang ini apa namanya kualitas udara itu cukup jelek gitu ya. Jadi kita harus awareness gitu ya, punya kewaspadaan tinggi gitu ya, bahwa kita harus cepat-cepat gitu ya untuk tidak dengan mudahnya ignorance terhadap batuk yang terjadi. Karena apa sebenarnya batuk gitu ya, yang terjadi itu bisa jadi tidak hanya mengenai saluran nafas, tetapi itu akan mempengaruhi banyak hal ya, karena itu cukup mengganggu. Kemudian bisa jadi juga sampai kepada tubuh sakit semua yang muskuloskeletal dan yang lainnya gitu ya, yang itu sebenarnya akibat dari tadi ya pencemaran udara. Jadi pencemaran udara yang dimulai dengan batuk itu tidak hanya sebatas saluran nafas, tetapi bisa jadi sampai ke dalam ya, sampai kepada pengaruh ke well-being yang secara keseluruhan gitu ya, termasuk anxiety gitu ya. Karena kadang-kadang orang jadi, duh saya kok keluar rumah nggak pakai masker, yang kemarin batuk, yang sekarang keluar lagi harus bekerja ternyata nggak pakai masker, ternyata bukan hanya batuk, tetapi mulai apa? Mulai
nafasnya pendek-pendek, kemudian jalan sedikit rasanya kok sudah sumpek gitu ya, ampek gitu. Nah, itu kan juga harus kita waspadai karena apa? Kualitas udara yang kita hirup ini ternyata sangat-sangat jelek misalnya ya. Bahkan juga banyak ya penelitian yang mengkaitkan dengan muskuloskeletal pain, kemudian juga inkontinensi dari urinari. Kalau ini kan terkait dengan apa yang masuk ya, mestinya nanti ada juga misalnya logam berat dan yang lainnya. Maka penata laksaan pada batuk khususnya yang wet atau yang batuk berdahak ini tentu ya terapi penyakit dasar kalau itu memang infeksi ya antibiotik iya, tetapi kalau bukan infeksi pasti antibiotik tidak perlu kita berikan. Tetapi yang harus masuk tentu adalah yang pemberian mukolitik gitu ya, yang akan kita bahas pada hari ini. Kemudian perlu tidak anti alergi dan anti inflamasi tergantung apakah memang batuknya itu sudah ada tanda-tanda alergi karena biasanya pada pasien alergi batuknya itu adalah batuk yang berdahak gitu ya karena apa ada mukus yang keluar gitu ya ada mukus yang keluar kemudian juga ada reninos gitu ya atau ada apa namanya meler gitu ya kemudian itchy ya hidungnya gatal sekali mungkin dominan bersinnya ya dan itu menandakan tidak hanya alergi tapi juga ada inflamasinya maka perlu tidak adanya antiinflamasi khususnya adalah yang steroid ya kalau di saluran nafas beda dengan NSAIDs kemudian mungkin ya perlu nggak dilakukan nebulisasi ya karena kalau kita lihat di negara-negara lain sekarang itu banyak ya bentuk yang mukolitik pun yang bentuknya adalah nebulizer karena apa dia akan jauh lebih cepat mencapai target yaitu di saluran nafas ya untuk mengencarkan dahak di sana pasti akan jauh lebih lebih kuat gitu ya. Kemudian juga ada chest fisioterapi. Nah, ini kalau misalnya dahaknya sulit keluar atau pada pasien-pasien yang post stroke gitu ya. Itu kan juga ya sering kita temukan mukusnya banyak tetapi sulit untuk keluar. Sementara kalau kita lakukan apa namanya? Kita sedot gitu ya. Itu ternyata juga akan melukai misalnya karena pasiennya cenderung pasien yang sudah tua misalnya. Nah, oleh karena itu biasanya juga ada teman-teman dari fisioterapi yang memberikan ini ya pelayanan untuk chest fisioterapi atau fisioterapi daerah dada ya untuk memudahkan dahaknya keluar ya karena kebetulan saya di rumah sakit dan sering nanganin pasien stroke itu ya jadi kita juga sering ada fisioterapi untuk chest fisioterapi. Nah kita lihat kalau kita batuk berdahak tentu keinginan kita adalah membuat satu dahaknya itu apa encer. Kalau sudah encer, harapannya kan segera keluar gitu ya. Maka yang kita perlukan di sini adalah antara ekspektoran dan mukolitik. Jelas bukan antitusif gitu ya. Beberapa juga ya di berbagai negara, nggak cuma di Indonesia gitu ya. Ternyata juga ada home remedy atau mungkin kita sebut juga sebagai obat tradisional ya. Yang kalau di Indonesia itu biasanya kan jeruk nipis dengan kecap atau jeruk nipis dengan madu gitu ya. Ternyata teman-teman negara lain pun juga sama. Saya punya teman dari Greek, dari Italia itu juga mereka biasanya kalau batuk juga menggunakan honey and lemon gitu ya. Dengan harapan itu bisa tadi ya mengencarkan dahak dan mengeluarkannya lebih mudah. Mungkin juga untuk pasien-pasien atau anak ya yang di bawah 2 tahun itu teman-teman dokter IDAI itu juga sering memberikan yaitu kecap dengan jeruk nipis atau tadi ya jeruk nipis dengan madu. Tapi harus yang kalau madu itu harus hanya boleh diberikan pada anak di atas usia 1 tahun. Kalau yang kurang dari 1 tahun madu sebaiknya tidak diberikan karena bisa menyebabkan adanya toksisitas dari botulinum itu ya. Jadi kalau sudah di atas 1 tahun bisa diberikan madu dan jeruk nipis. Saya sering ya ngobrol dengan teman-teman dokter anak. Itu sering pada goda-godaan gitu ya Bu Ika. Saya itu dokter anak yang mungkin tidak tidak disukai oleh pasien dan orang tuanya. Karena katanya kalau pasien anak itu kan mesti orang tuanya nggak sabar ya dengan batuk itu ya. Karena mungkin jadi ya banyak kegiatan yang tidak nyaman gitu. Nah, oleh karena itu kalau dokter anak untuk balita tidak diberikan obat batuk itu biasanya malah jadinya bertengkar gitu ya. Padahal sesuai rekomendasi dari teman-teman dokter anak untuk usia kurang dari 3 tahun itu kan seharusnya memang tidak diberikan obat untuk apakah pengencer dahak gitu ya. Karena memang refleksnya sendiri belum punya. Jadi anak ini
bawah 3 tahun, bawah 2 tahun ini kan belum memiliki refleks untuk berdahak. Jadi kalau diberikan itu kan nggak ada gunanya gitu ya, sehingga memang tidak diberikan, maka cukup diberikan yang home remedy ini. Atau kadang-kadang ya juga dengan menghirup uap yang kita berikan minyak apapun, bisa eucalyptus oil. Kalau di Indonesia kan cukup banyak gitu ya. Kalau teman-teman di Australia pakainya tea tree oil misalnya. Itu juga bisa membantu. Yang intinya adalah melembabkan ya, melembabkan saluran nafas sehingga nanti dahak itu menjadi basah, terencerkan dengan harapan mudah dikeluarkan. Tapi kan ini ada upaya dari kita untuk mengeluarkan gitu ya. Dan jelas harus tetap apa? Tetap minum air putih sebanyak-banyaknya gitu ya. Jadi terhidrasi dengan banyak air ya, plenty of plain water gitu ya untuk dehidrasi dan juga tadi ya untuk cepat ya untuk bisa dikeluarkan dahak tersebut karena basah. Nah, oleh karena itu sebenarnya untuk tahap yang sudah lumayan tidak mudah ya dengan menggunakan home remedy itu kita mengenal ada ekspektoran dan mukolitik. Nah, ekspektoran itu ada guaifenesin ya dan juga ada bromhexin. Kadang-kadang antara keduanya ini memang tadi ya ditukar-tukar ya karena mungkin sifatnya agak-agak mirip. Kemudian yang mukolitik itu juga ada N-asetilsistein. Mungkin penggolongan yang lain menganggap bahwa bromhexin juga termasuk mukolitik ya karena dia juga mampu apa bromhexin itu mampu mendegradasi dahak gitu ya sehingga dia itu mudah untuk dikeluarkan. Kok bisa mendegradasi? Ya karena sifat dari bromhexin ini ya termasuk metaboliknya. Metaboliknya bromhexin itu kan ambroxol gitu ya. Itu mampu apa? Memecah ya, memecah serat-serat dari mukopolisakarida ya yang ada di dahak gitu ya. Itu kan terdiri dari polisakarida yang cukup kuat gitu ya sehingga harus harus dipecah untuk bisa mudah dikeluarkan gitu ya. Nah, ini adalah mekanisme kerja dari bromhexin dan metabolitnya yaitu ambroxol. Sehingga kalau nanti dia sudah dipecah gitu ya atau di apa namanya serat-serat itu dilisiskan gitu ya sehingga dia mudah untuk lebih encer gitu ya. Kemudian begitu dia lebih encer ya, dia pasti akan lebih mudah untuk dikeluarkan dengan proses batuk gitu ya. Sementara kalau guaifenesin ini sifatnya adalah apa namanya menstimulasi dari cairan gitu ya yang sifatnya nanti akan menyebabkan pembasahan ya dari sisi-sisi saluran nafas yang juga akan membuat mukos itu menjadi lebih lebih encer gitu ya. Jadi mekanismenya agak berbeda. Sementara N-asetilsistein ini adalah karena di dalam mukus itu kan terdiri dari polimer, oligomer, ya glikoprotein musin. Yang ini ada ikatan-ikatan yang cukup kuat yang namanya ikatan disulfida yang bisa dihidrolisis oleh N-asetilsistein. Jadi memang sama-sama akibatnya yaitu membuat menjadi dahak itu menjadi lebih encer, mudah dikeluarkan ya, tetapi dengan mekanisme yang agak berbeda gitu ya antara bromhexin dan N-asetilsistein dan juga guaifenesin. Nah, ini beberapa penelitian ya. Sebenarnya penelitian tentang bromhexin itu ternyata kan sudah sangat lama sekali. Karena apa? Karena bromhexin itu kan asalnya dari tanaman ya, tanaman di temperate season di sana ya, bukan di Indonesia, yang dia menghasilkan senyawa bromhexin ini yang tidak hanya bermanfaat untuk batuk ternyata ya, tetapi berbagai penelitian sejak tahun, mungkin saya aja belum lahir gitu ya, sejak tahun 70-an itu sudah banyak dilakukan ya clinical trial-nya ya. Jadi mulai dari praklinik dan clinical trial ini ternyata bromhexin ini digunakan tidak hanya untuk batuk tetapi juga untuk PPOK, kemudian juga untuk apa namanya batuk kronik, kemudian untuk pneumonia dan saat kemarin ada COVID ini banyak digunakan juga untuk COVID gitu ya, karena apa bromhexin ini punya nilai lebih, nilai tambah yang tidak dimiliki oleh mukolitik yang lain, yaitu bersifat sebagai antioksidan. Nah, oleh karena itu ini banyak juga diberikan pada pasien-pasien COVID kemarin ya. Banyak penelitiannya ya kalau terkait COVID dengan sifatnya sebagai antioksidan juga selain jelas sebagai mukolitik. Nah, jadi dengan
berbagai apa namanya penelitian ya, ini yang penelitian tahun 89 ini randomized dan double blind. Jadi ini adalah penelitian yang cukup bagus gitu ya. Multi center lagi gitu ya. Pasiennya sejumlah 237. Ternyata ini kalau dibandingkan ya pemberian bromhexin dengan placebo selama 14 hari gitu ya. Ini ternyata ada peningkatan yang cukup cukup signifikan ya dalam scoring, khususnya adalah volume sputumnya itu meningkat pada, kemudian kualitas sputumnya itu menjadi lebih encer gitu ya. Kemudian apa namanya, ekspektorasi atau berdahaknya itu jauh lebih mudah gitu ya. Batuknya berkurang. Kalau ada gangguan nafas, nafas pendek itu dia akan menjadi lebih mudah bernafas gitu ya. Kemudian fungsi dari paru yang diukur ya, untuk force expiration itu juga semakin meningkat, artinya bahwa apa fungsi parunya itu kan semakin lebih baik gitu ya. Dan itu yang diperoleh dari penelitian dengan menggunakan bromhexin ini gitu. Ada lagi terkait dengan inflamasi, karena tadi ternyata dia juga punya sifat sebagai antioksidan, dan antioksidan ini kan juga terkenal ya punya sifat sebagai antiinflamasi juga. Maka di sini kita lihat juga penelitian bromhexin ini tidak hanya pada adult atau orang dewasa, tetapi juga pada anak-anak ya, usia 3 sampai 12 tahun. Tadi kan saya bilang Disolving kalau ekstra yang nih, aku udah umurnya kering. adalah kurang dari 3 tahun, teman-teman dokter anak pasti tidak akan memberikan apakah ekspektoran atau mukolitik, karena kan kemampuan atau refleks berdahak pada anak kurang dari 3 tahun saja kan itu belum belum bisa ya, belum memiliki refleks tersebut. Maka ini diberikannya pada pediatrik umur 3 sampai 12 tahun. Nah, ini ternyata kalau dilihat di sini dengan pemberiannya adalah 16 miligram bromhexin ya selama berapa? 8 hari, dan di sini juga diberikan karena ada sinus inflamasi dan tampaknya ini adalah alergi, itu pemberian amoksisilin juga. Nah, ini ternyata adanya bromhexin ini akan tadi ya meningkatkan sekresi baik itu di nasal karena sifat rinitisnya tadi ada inflamasinya, mungkin juga ada alergi, kemudian hipereminya dari mukosanya sangat berkurang. Kalau ini ada infeksi tadi ya mungkin amoksisilnya berperan pada penurunan suhu karena infeksinya sembuh ya, tetapi juga adanya bromhexin ini juga akan mengurangi rasa sakit gitu ya, rasa pain, rasa sakitnya. Jadi ini tampaknya dikombinasikan dengan antibiotik pun dia akan bekerja dengan sangat optimal gitu ya untuk bromhexin ini. Dan kalau kita lihat nanti teman-teman bisa juga cek nggak cuma dengan amok ya, banyak penelitian terkait ini dengan asitrokah, dengan eritro, dengan berbagai macam apa namanya antibiotik yang digunakan untuk saluran nafas itu cukup banyak ya. Kemudian ini juga ya beberapa kan sebenarnya kalau dilihat itu banyak ya yang dibandingkan dengan N-asetilsistein atau bahkan ada yang dibandingkan dengan guaifenesin gitu ya, terkait dengan apa namanya clinical symptomnya ini terkait dengan apakah banyak sputum yang dikeluarkan, kemudian apakah juga apa namanya kemampuan dalam pengenceran dahaknya, kemudian dalam kemudahan dia dikeluarkan, kemudian berapa volume dari dahak yang dikeluarkan itu juga di record itu ya. Ternyata ini dengan pemberian bromhexin, ini cairan ya 3 kali 5 mili, cairan yang 40%, bandingkan dengan N-asetilsistein sama-sama 3 kali 2 mili ya selama 7 sampai 14 hari. Ini ternyata dari volume sputum ya termasuk dengan tadi ya kemampuan berdahak itu ternyata keduanya ini sebanding gitu ya. Tetapi ternyata yang lebih penting lagi adalah hanya muncul sedikit efek samping ya pada kelompok bromhexin, hanya sekitar hampir 4%, sementara pada yang N-asetilsistein itu efek sampingnya hampir 14%. Artinya kalau kita menganalisis obat tidak hanya melihat efikasi, tetapi tentu safety juga menjadi salah satu yang kita pertimbangkan. Di mana ini keduanya adalah efikasinya adalah mirip, tetapi safety-nya jauh lebih kuat pada bromhexin. Mohon izin, Prof.
Nggih, kurang sebentar ya. Ya, saya Oh, perkenalan. nggih. Mohon Makasih. izin, Prof. Nggih, nggih. Matur Ini suwun. beberapa juga untuk eksaserbasi ya. Ini kelihatan bahwa untuk kualitas dari sputum, kemudian fungsi paru ya, FEV-nya 1 itu juga ternyata meningkat ya dengan adanya bromheksin. Kemudian juga ini kalau kita lihat tadi Bu Ika kan mengingatkan untuk safety juga. Ternyata berbagai penelitian yang tadi saya bilang juga tahun 71 apa saya lahir ini sampai dengan tahun 90-an ini ternyata efek samping yang muncul itu tidak banyak ya. Kan biasanya yang mudah ditolerir oleh pasien dari mulai nausi gitu ya atau munek-munek atau mual gitu ya. Sampai dengan misalnya headache itu kan juga nggak banyak ya. Yang gastrointestinal juga ada tetapi tampaknya juga masih yang sifatnya ringan. Artinya bromhexin ini adalah secara efikasi dan safety sangat memenuhi ya, baik itu untuk orang yang dewasa maupun tadi anak ya 3 sampai 12 tahun. Nah, oleh karena itu kita simpulkan bahwa tadi untuk menghadapi batuk berdahak khususnya terkait polusi udara yang menyerang kita akhir-akhir ini dan bahkan mungkin akan terus terjadi, maka mulai mukolitik inilah yaitu bromhexin ini adalah pilihan ya, pilihan terapi yang efikasinya itu sebanding dengan yang lainnya tetapi safety-nya jauh lebih baik gitu ya. Sehingga ini adalah relatif efektif dan aman bahkan untuk anak yang usianya di atas 3 tahun. Ya, itu yang bisa saya sampaikan karena produk-produk ini banyak ya, termasuk yang dikombinasikan antara bromhexin dengan guaifenesin. Ya, terima kasih. Kita mungkin nanti akan berdiskusi. Terima kasih. Mohon maaf jika ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.